然后太在乎了。For immediate order. Thank you.
For immediate boarding. Thank you. We have 2 hours here in Singapore as well.
Chris, kaya iligo?
是真的想接是吧？接吧。因为我们现在觉得台湾的，我们很多客户现在集中在几个地方。第一个呢就是韩国，第二个就是台湾，然后台湾就是新台币。香港这份，对，台湾现在对于我们来讲，真的是个业务。でも食べたい。食べたらじゃあ連续2个对的。对，连2个对的。然后现在台湾这边也是中国大陆的。It is what it is. Right, we're going to like Thai.
ジを開け、搭乗券を添えてお待ちください。なお、ビジネスクラス、シンガポール航空 B ございます。こちらでございます。どうぞ。